Bueno, ¿qué tal, chavales? Voy a darme un paseíto con la moto, ¿vale? Estoy ahora mismo en el Pardo y me voy a dar un paseíto para que veáis cómo suena el arrow que le puse a la Benelli. Y lo llevo sin el DB Killer, ¿vale? Por eso igual suena así un poco más como grave, ¿vale? Pero es que va sin el DB Killer. Bueno, chavales, eso que habéis escuchado es el petardeo de la moto. Mira, si le das un toquecito de ese acelerador un poquitín, según con un poquito de tacto, eh, petardea, ¿vale? Y si no lo haces también petardea, pero bueno, es una manera para que lo ves, para que petardee un poquillo más.
Arrow en la Benelli, TRK 502X. No sé qué os parece, si os gusta, si no os gusta. Sé que el sonido... A ver, os tengo que decir que yo sé cómo suena el escape, lo he vivido, digamos, en primera persona y escuchándolo en el vídeo, o sea, te haces un poco la idea, pero no, o sea, suena mucho más bonito en directo, ¿sabes? Que escucharlo aquí en el vídeo. Pero bueno, diré o intentaré explicar lo que es el sonido del escape de la manera más clara posible para que os podáis hacer una idea. Eh, Mira, escucha el petardeo, a ver si se escucha un poquillo el petardeo. A mí eso es lo que más me gusta de este tubo de escape, ¿eh? O sea, cuando el tubo de escape, cuando le sueltas el gas, ¿veis? O sea, ese petardeo sin el DB Killer es una pasada. O sea, con el DB Killer puesto también petardea un poquito, pero menos, ¿vale? ¿Ves? Si os mola esa sensación de decir, guau, cómo petarda la moto al soltar el gas, bueno, este escape para eso es la polla. No suena excesivamente, ¿cómo explicarlo? Macarra, ¿sabes? No vas con un tubo de escape que todo el mundo gira el cuello para ver qué moto es. O sea, a mí no me da la sensación de que le suba la cilindrada, de que parece que llevo una moto de 1200 o una moto de 1000 o de 900, no. Aparte tampoco quiero eso, o sea, no quiero que la moto parezca una cosa que no es. La moto con este escape tiene un sonido que le da un toque súper campero, rollo motocross, sí. No va a sonar como una Nake, una Z900 o como una R, ni quiero que suene así. Tengo que decir que de por sí el sonido que tiene el escape de serie es muy bonito, suena súper bien. Incluso también petardea, ¿vale? El escape de serie, pero evidentemente pues mucho menos. Eso sí, el escape de serie pesa, o sea, pesa una barbaridad, no sé exactamente cuánto es, pero este pesa 3 o 4 kilos menos. Y me imagino que se notará, ¿vale? Un poquito, se notará un poquito el llevar un escape más ligero. Yo no lo he notado en exceso, en el sentido de decir, joder, ahora llevo un Arrow y no llevo el escape de serie. No. Yo eso no lo he notado. Yo se lo he puesto principalmente por estética también, ¿vale? El escape le da un toque súper deportivo a la moto, con esa cola así, digamos, con ese acabado en plateado y la cola en carbono, o sea, súper, súper bonito. Y no sé, es que poco más, ¿sabes? A mí el tubo de escape, bueno, se le da un sonido un poquito más especial a la moto. Si te gusta que la moto suene un poquito diferente, un poquito más ronquita, más, no sé, me cuesta mucho también definir en la palabra exacta. Es como que la moto suene más, pues cuando va este tipo de motos tampoco podemos pretender que suenen como R, ¿sabes? Ni que suenen como... Podemos comprarlo más como un sonido así como de motocross, ¿no? Algo más, sí, más de campo, pero es un sonido súper bonito, de verdad, que merece la pena y por el petardeo a mí es por lo que más me gusta llevar este escape, ¿sabes? Sí que es verdad que si te pegas una ruta de 300 kilómetros con este escape, con el DB Killer quitado, acabas con un pitido de oreja esa noche a la hora de irte a la cama que increíble, o sea, que al final te acaba retumbando el sonido, o sea, un poco coñazo. Si hacemos una ruta con este escape os recomiendo que le pongáis el DB Killer porque Así que nada, esto es todo, chavales. Es que no puedo contaros más de este tubo de escape. Si se lo queréis poner, ponérselo. Yo no me he arrepentido para nada. Voy a intentar dejaros por aquí el modelo del escape que es, aunque bueno, yo lo compré en Motosoria, ¿vale? Que fue donde me compré la moto y ellos son distribuidores de Arrow. Me imagino que si necesitáis un Arrow para cualquier modelo, os lo van a proporcionar sin ningún tipo de problema. Así que nada, bueno, me podéis dejar en los comentarios lo que opináis sobre este escape, si vosotros se lo pondríais, si no se lo pondríais, si tenéis alguna duda. Yo encantado de leeros y de responderos y de ayudaros con eso, ¿vale? Em, por favor, suscribiros a mi canal si os ha gustado el vídeo, ¿vale? Si queréis ver más vídeos, digamos, como este, como os conté en el anterior vídeo que subí, iré haciendo contenido sobre diferentes motos, ¿vale? Y estoy seguro de que os va a gustar porque me lo voy a currar todo lo que pueda. Entonces agradecería mucho eso, una suscripción por vuestra parte, a mí me va a ayudar mucho, ¿vale?
nada, chavales, lo dicho. Os dejo ya con el final del vídeo, ¿vale? Para que terminéis de disfrutar un poquillo más el sonido de esta Benelli por la ciudad. Y bueno, nos vemos en un vídeo más adelante. Un abrazo, chavales, cuidaros. Ah, y por cierto, una cosa, chavales, que se me ha olvidado comentaros. Si os metéis en mi Instagram de Coco Rider, ahí tenéis fotos del tubo de escape, digamos, de mi moto con el tubo de escape, para que veáis cómo se ve el tubo de escape en la moto puesto, ¿vale? Ya que aquí tampoco me he entretenido mucho en ese sentido. Venga, hasta luego.